Puis quand je vois une étoile filante, je fais le vœu d'en voir une seconde. Je suis rien, le lapin d'Alice. J'écoute au ventre confit des gens, au treillis des merveilles. Je suis un mot bouffi, un mot géant, un mot avec des grandes oreilles. Je suis un non-dit, sans raison, un maudit non-dit. Maudit pourquoi tu tombes? Je prends la vie pour une tombe et la mort pour une saison. Je suis poète, poète, poète à manger du foin. J'écris des poèmes pour personne et je veux que personne le sache. J'écris des petits tas de mots qui sonnent, des mots d'amour parfois, souvent, des mots sur les choses que l'on cache, des pages de froid, des pages de vent. Tu m'entends? Je veux pas qu'on me lise, non. Je veux pas qu'on dise pour qui ça se prend. Ça n'a pas de nom et ça veut publier des vers. Ça tutoie Dieu et les artistes. Je reprends un vers. J'écris aussi des chagrins tristes et des cris du fond de la gorge. Ça vaut pas les belles rimes de Norge, tu sais, ce sont des histoires d'hier soir. Des insomnies sur papier blanc, d'une vilaine écriture noire. Je commande à boire. J'écris des poèmes pour moi-même et ceux qui m'aiment un peu quand même. Bon, si tu veux les lire, tu peux. Celui-là, je l'ai fait pour toi. Ça s'appelle « J'écris sur les toits ». Tu peux le garder si tu veux, mais ne le montre surtout pas. Ne regarde pas l'orthographe. J'écris sans forme et sans talent, tu sais. Des mots noirs sur du papier blanc. Tu as plus soif? Tu pars déjà. Tu oublies mon poème, je crois, mais c'est pas grave. Non, moi je reste là, j'aime bien écrire au fond des bars quand j'ai le cafard. Et ça, au revoir. J'écris des poèmes pour personne, et je veux que personne le sache. Les mots d'amour font des taches noires, du papier blanc. Roman, donc là je commence en poésie avec un premier recueil qui paraîtra en janvier prochain, mais je vais vous lire un texte sur presque rien, parce qu'on peut écrire en poésie sur presque tout. J'ai donc voulu écrire un texte sur presque rien, et il me semble qu'il n'y a pas plus presque rien qu'une bulle de savon, sauf peut-être le neutron dont parlait Victor tout à l'heure. Alors c'est en alexandrin, sauf le premier vers, qui compte 11 pieds pour laisser une place à la bulle elle-même. Bulle, à bout de souffle, et bleu comme une vitre. Un œil du vent se singe aux cils de marée verte. Lente, assoupie, veinée de flou, ballon des pitres juste éclose, évoquant lentement vers sa perte. Nu, à peau de néant du bon temps qui se tait, un soupir hésitant vêtu d'eau de savon, poussé par un lutin pendu. Mais nous avons la mort au bord des yeux, dit-il, l'air éganté d'une soie que salit le vacarme des porcs. Allons, la terre expire une piteuse haleine, et ronds et gras rampons comme un ventre de porc. Nous avons une tête d'épingle et de laine, détricotons la vie de nos lourdes mains vides. Alors la bulle éclate, et nous mourrons avides. Un pavé dans la gorge, une grimace à l'eau, les poings debout devant le givre, aux grandes portes de l'école, ongles noirs, et la suie des enclos sur le cœur. Qui tu es, où tu vas, peu importe. Mon silence, à la langue pâteuse, j'écris, brisant le fer des mots, saignant l'envers des choses, je parle avec la chair de ta peine, où repose un secret d'enfants sourds, et l'écho de leurs cris. La mort est une archère aux dents de soir. Entends l'hiver, le vent griffé, la grêle et les chalands échoués sur ta voix qui sait l'âme du temps. Monsieur qui souffle sur tes doigts, je te connais. Le ciel de lait s'écaille et marche d'un pas lent contre ton regard d'homme, où la peur d'être né achève d'étriper l'espoir des nonchalants. Un petit poème pour mes parents, ça s'appelle Monsieur Rien.
et Madame Personne. Monsieur Rien et Madame Personne ont inventé le mou qui ramollit. Le lit où on s'aimait mais c'est fini. Le torrent sans remous qui boit de la boue. Et le couple est modèle. Sur un mot de rien, personne rit. Sur un modèle, il se tait terriblement. Chute, jamais de bruit, jamais de claquement de porte. Ils sortent, rien contre personne. Et leurs pas sonnent bêtement comme chute de fruits. Ils sont une éternelle dispute morte. Derrière une vitre, un gosse livide les étudie sans comprendre rien ni personne. Rien, personne, assis sur un banc sans savoir pourquoi, boit du blanc. Il ne voit pas l'enfant qui rit pour rien et pour personne. Et s'il le voit une seconde, il prétend de ne le voir point. Personne se retourne vers rien. On est bien seul au monde. On est bien seul au monde. Personne, apôtre de rien. Point final. Le temps qui passe les ignore. Ils ne saignent jamais longtemps. Leur chair pourtant sans l'espoir mort. Et leurs yeux l'hôpital. Ils ne pleurent jamais souvent. L'œuf d'une larme de mouche perle à peine par grand vent. Personne et rien se mouche. On ne parle plus que du vent. Le gosse, à sa fenêtre poussiéreuse, inspecte les dessins d'insectes que joue la fadeur d'être sur les joues creuses. Alors que la nuit tombe, l'enfant porte 1 milliard d'enfants qui rient encore à l'heure qu'il est. Les cons arrosent l'orchidée qui fleurira leur tombe. Alors le rire du môme traverse le miroir pour gueuler que leur vie n'a pas vécu beaucoup. Ça ne fait rien, répond-il, on n'avait pas envie. La vie, ça fout la trouille. Tu veux le conseil d'un vieux? N'attends pas que minuit sonne pour devenir citrouille. Moralité. Quand la faucheuse a mis sa veste, rien ne sert de pourrir. Mort, alité, missa est. On meurt toujours. Alors je me fous, la peau du fou, rire sur les os. Et le cœur à l'est où se lève le jour, sur les monts verts et sur les eaux. Et je lève mon verre au revers des glaces où mon enfant dort. M'ira bientôt si je vaux mieux que rien. Mieux que la grimace d'une gargouille au fond de l'étang où tu te vois. Quand l'étang gèle, il n'y a plus de bateaux, il n'y a plus d'enfants, il n'y a plus de requins. Mes yeux rouillent et je me vois dedans. Je suis quelqu'un de temps en temps. Mais ça ne fait rien.